أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, инсанасул, бусурбанчиясул гӀумруялда жаниб бищун кӀвар цӀикӀкӀарал лъугьа-бахъиназул цояблъун ккола Рамазан моцӀ. Жиб щинаб лъагӀелалъ такрарлъулеб. Гьединлъидал гьеб Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабизе лъай, гьеле гьеб буго гьабсагӀат нилъеда цебе чӀараб масъала. Нилъер заманги гӀорхъи чӀвараб бугелъул, нилъеца бачӀинехъаго байбихьила. ТӀоцебесеб иргаялда Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабиялдасан нилъер букӀине ккола бацӀцӀадаб ният. Нилъер букӀине ккола ният. Гьеб Рамазан моцӀ, гьелъул къоял, гьелъул сагӀатал, гьелъул лахӀзатал нилъеца инаризе, нилъеца тӀамизе Аллагьасе тӀагӀаталда. ХӀал кӀвараб, квер гӀунтӀараб бакӀалдасан кӀвараб яхӀги бахъун, жигарги бахъун, лъикӀлъиги гьабизе ва гьединго гьебго къагӀидаялъ гъуждулги гурун, кинагӀаги квешлъи абураб жоги жибго тезе. Ва гьелдалъун нилъеца Аллагьасул разилъиги тӀалаб гьабизе. Доб Къуръаналъ бицараб аят, нужеда кӀал кквей фарзлъун тӀад гьабуна абураб аяталъул ахиралда Аллагьас абулеб буго: «لعلكم تتقون». КӀал кквей нужеда тӀад фарзлъунги гьабун, нужедасан къваригӀараб жо, нужедасан мурад бугила, нуж Аллагьасда цӀикӀкӀун хӀинкъарал лъугьине Рамазан моцӀалъ кӀал ккун. Гьеле гьеб жо буго нилъеда цебе чӀараб масъала. Нилъеда цо жоялъул къимат лъараб мехалъ, нилъеца гъоб цӀикӀкӀун тӀалаб гьабула. Нилъеца гъоб щвезе цӀакъ яхӀги бахъула. Нилъее къиматаб жоялъул къиматги кӀудияб букӀуна. Гьеле гьедин тӀаде щвараб къиматаб, хирияб гӀуж буго гьаб Рамазан моцӀ. Ва инсанасда лъаларо. Рес буго жиндие гьаб Рамазан моцӀ щвананиги, ахиралда щвезегӀан гӀумру гьечӀого букӀине. Рес буго Рамазан моцӀ жиндие щвананиги, сахлъи-саламатлъиялда Рамазан моцӀалда жаниве жив лъугьананиги, нилъеда ракӀалда гьечӀеб бакӀалдасан тӀаде унтиги бачӀун, нилъехъа Рамазан моцӀалъ гьабулеб гӀамал гьабичӀого хутӀизе рес буго. Гьеле гьединаб мехалъ къваригӀараб жо буго гъоб ният. Нилъер ният хал гьабун, Аллагьас нилъее гъоб гьабураб гӀадинаб кири хъвалеб букӀиналъ. Нилъ рохизе ккараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله كتب الحسنات والسيئات، ثم بين ذلك». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас хъванила лъикӀлъабиги, хъванила квешлъабиги. Ай, жиндир малаикзабазда абунила: «Нужеца лагъасул лъикӀлъабиги хъвай, квешлъабиги хъвай». Хадуб Аллагьас баян гьабунила гъозие, кин гъоз квешлъаби хъвазе кколел, кин лъикӀлъаби хъвазе кколел. «فمن هم بحسنة فلم يعملها». Жинца лъикӀлъи гьабизе къасдги ниятги гьабун, амма жинца гьеб гӀамал гьабичӀев, «كتبها الله له عنده حسنة كاملة». Аллагьас эсие гьеб хъвалила букӀине кколеб камилаб гӀамал гьабуравлъун. ГьечӀищха хӀакъикъаталда рохизе ккараб кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? ГьабичӀо гъоб гӀамал, ну, гьабизе ракӀалда букӀана, къасд букӀана гьабизе. Цо кинаб бугониги квалквалалъ. Цебехун бицухъе, жиндие гӀумру батичӀого, яги жиндие цо унти тӀаде бачӀун, ракӀалда гьечӀеб къварилъи ккун, квалквал ккун, таравихӀалги рачӀо, кӀалги кквечӀо, хутӀараб гӀамалги гьабичӀо, гьабизе ракӀалда букӀана. Гьабизе ракӀалда букӀарав чиясе Аллагьас гъоб хъвалила хӀасанатан камилатан, тӀубараб, камилаб гьабураб гӀамал гӀадин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, Нилъеда Рамазан муцӀ бачӀигун ракӀалда букӀунеб жо, максимум щиб жо букӀун нилъеда? ТаравихӀги базе, цо бажаранани, какги рогьалил жамагӀаталда базе, кӀалги кквезе. Гьеле нилъер максимум букӀунеб жо гӀемерисезул. Гьелда къокълъун чӀоге. Нилъехъе церехун саналги ана, диналъул вацал. Долги нахъа тана. Нилъгун цадахъ рукӀарал чанги-чанги нилъер жамагӀат цоялги исана цадахъ гьечӀо, гъоздаго хезе ракӀалда букӀинчӀо. Гьелъ тӀаде цогиги батӀияб къуваталда, батӀияб цӀияб цо къасдалда, гъуждулги гурун, рачелги къан. Дица гъоркьисала таравихӀги бана, кӀалги ккуна, какги рогьалил какда жамагӀаталда бана, цоги жо тӀаде гьабила исана. Цоги жо тӀаде босила бокьани, бокьараб как босе тӀаде жамагӀаталда базе. Гьеб жо дуда минимум бажарулеб жоха. Гьелда къокълъун чӀа абураб магӀна гуро. Гьанже гьедин бугеб мехалъ, нилъее гъоб гьабураб гӀадин хъвала нилъехъа гъоб гьабун лъугьичӀонаниги. ХӀатта жеги гъоб нилъеца рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун, цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго, гъосие гъоб гӀамал гьабизе манигӀ, гьукъулеб жоха, унте, цинги жив гӀумру батуге, гьеб манигӀ букӀа букӀунге, дур къасд букӀана бацӀцӀадаб. Дица гӀамал гьабила гьаб Рамазаналъин абун, дуе гъоб гьабуралъун кири хъвалила, гьабулаго релълъараб кири хъвалила дуе. Хадуги, Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا». Лагъ, Аллагьасул лагъ, жив унтараб заманалъ, яги жив сафаралде вахъараб заманалъ, эсие хъвала гӀамал, жинца рокъов вугеб мехалъ, сахлъиялда вугеб мехалъ гьабулеб букӀараб. МагӀна щиб хӀадисалъул? Масалалъе, нилъ сафаралъ рахъараб мехалъ, чанги-чанги рокъов гьабулеб букӀараб жо нилъехъа гьабичӀого хутӀула. Цо-цояз бала гьоркьоб биччачӀого зухӀаялъул как, цо-цояз витру гьоркьоб биччаларо. Ну, сафаралъ ккараб мехалъ, гьоболлъухъ ккараб мехалъ, рокъов гӀадинаб санагӀалъи букӀунарелъул, хутӀула гъоб бачӀого. Яги, масалалъе, цо цадахъ гьудул-гьалмагълъи букӀун, цере-нахърал какил ратибатал, обычно рокъор ралел рукӀарал жал, сапаралда рачӀого хутӀула, гъол чӀезаричӀого духъ балагьунилан абун. Гъолеб мехалъ абулеб буго нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб рокъо дуца гьабулеб букӀараб жо, сапаралда вахъун хутӀиялъ, дуе гьабуралъун хъвалила. Гьединго мисалалъе унтарав чиясул. Унтараб мехалъ, нилъехъа чанги-чанги жо гъоркь хутӀулаха гьабичӀого, цӀакан температура бахараб заманалъ, цинги черхалъулъ чӀаго чи гьечӀолъиялъ. Гьанже гъоб гӀамалги, мисалалъе, цо-цо чи какде жамагӀаталде хьвадулел рукӀуна гьоркьоб биччачӀого, унтун хутӀана рокъо. Дуе рохел бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мун сахго мехалъ гьабулеб букӀараб гӀамал унтун гьабичӀого хутӀараб, дуе гьабуралъун хъвалила гъоб. Гьеб цо тӀоцебесеб нилъеца ният гьабизе ккей. Рамазан муцӀ цинги бугеб къуватги рехун, бугеб яхӀги рехун, рачелги къан, лъикӀабщинаб гӀамал гӀемер гьабизе. КӀиабилеб, нилъеда Рамазан моцӀ гьелъул хиралъи лъазе ккола. Нилъеда цо жоялъул хиралъи къимат лъараб мехалъ, цебехун абичӀоха, нилъеца гъоб къиматаб жо тӀалаб гьабула. Нилъее къиматаб жоялъул къиматги цӀикӀкӀун букӀуна. Гьединлъидал дир нужеде насихӀат буго. Гьаб Рамазан моцӀалда хурхараб жо. Цинги анкьидасан анкьиде гьаниб имамас бицунеб вагӀзаялда къокълъун течӀого, хъвараб жо тӀахьал кигӀан бокьаниги руго. Имамзабазул, церехунисел саназул вагӀзаби, гӀалимзабазул кигӀан бокьаниги руго. РагӀараб букӀананиги, цӀалараб букӀананиги, цӀидасан тӀад-тӀадвуссун цӀале, гӀенекке вагӀзабазухъ. Нужеда цӀи-цӀияб жо лъазе буго басан. Цебе гьал гӀаданил гӀундузда рагӀун букӀараб жо, кӀиабиз цӀалараб мехалъ рекӀел гӀундузда рагӀизе рес буго. ЦӀикӀкӀун гъоб нилъеда къимат лъанагӀан заманалъул бокьараб жоялъул. Нилъеца гъолъул цӀикӀкӀун къиматги гьабула. Элъ гьаб Рамазан моцӀалъ ругел, гӀемераллъун ругел жал. Аварагас хӀадисазда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазаналъул щинаб сордоялъ тархъан гьарулел жужахӀалдасан гӀадамалги, Рамазан моцӀалъ рукӀунел мунагьал чуриялги, баракатал рещтӀиялги, хутӀараб цоги-цогидабги. Гьагъаб жо нилъеда лъанагӀан цӀикӀкӀун, нилъеца гъоб цӀикӀкӀун Рамазаналъул нилъее къимат букӀуна. Къимат лъараб мехалъ, нилъеца гъоб цӀикӀкӀун тӀалабги гьабула. Рамазан моцӀ буго жиндилъ суннатаб гӀамалалъухъ кири, фаризаяб гӀамалалъухъ хъвалеб. Рамазан моцӀ буго жиндихъ фаризаяб гӀамалалъухъ кири 70 цӀикӀкӀизабун хъвалеб. Нилъеда гьединаб жо дандчӀваларо цоги-цоги моцӀаз. Ва цо квеш ккараб жо буго Рамазаналъул. Гьеб гӀорхъи чӀвараб букӀин. Элъие заман цӀараб букӀин. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أياما معدودات», – илан абун. Ай, гьел Рамазаналъул къоязе тафсир гьабулеб буго лъие, ай, قلائل, дагьал къоял ругила гьел. أو مؤقتات بعدد معلوم, яги жудуе хасаб заман цӀарал гӀорхъи чӀварал къоял ругила Рамазаналъулила абун. Нилъеда къо чанги вуго дова хӀежалъул ракьалда вукӀарав, гӀумраялда вукӀарав чи чанги вуго нилъер. Доба нилъер доре щварал чагӀазул букӀуна битӀахъе къасд, гьадаб унтун вугонаниги, чӀезавизе кӀоларо гьев чи, какде Масжидул ХӀарамалде хьвадула. ГӀемер бихьараб жоха дагъистаниязул хасго. КигӀан хӀалкъари бугонаниги, какде гъоре хьвадула. Щай гъозда бичӀчӀун букӀуна, цо дагьал къоял аралго нахъе уна гьаниса, Маккаялдасаги уна, Мадинаялдасаги уна. Гьелдаго релълъун, хириял диналъул вацал, гьаб дагьаб къоял аралго Рамазан моцӀги лъугӀула. Нилъеда гьаб гӀемер къойлан ккоге моцӀин абураб заманалъ. Нилъеца церехунги цебесеб соналъги тана Рамазан моцӀ, гъоркьисалаги тана Рамазан моцӀ. Доб цебесеб соналъ кигӀан хехго араб, гъолдасан хехго гъоркьисалаги ана, жеги хехго исанаги инзе буго. Щайгурелъул, хӀадисазда бицухъе, къиямасеб къо чӀезе гӀагарлъанагӀан, يتقارب الزمان, заман къокълъизе буго. СагӀатал, минутал гуро къокълъулеб, суткаби гуро къокълъулеб, заманалдасан баракатги бахъун нилъехъа гьабун жо лъугьунарого буго къокълъулеб. Гьединлъидал гьаб Рамазаналъул къоялги руго гӀорхъи чӀварал, гьединлъидал гьаб Рамазаналъул къоязул къокълъи лъарав чияс яхӀ бахъула. Доб хӀежалъул ракьалда вукӀаразги, цинги цебе-цебеккун Рамазаналъ кӀалал ккуразги, нилъеда ракӀалда бугури гъоркьисалаги цересун нилъеца щиб-щиб жо гьабулеб букӀарабали. Чанги-чанги хъулухъалда хӀалтӀулел мугӀалимзабиги, дол цересел саназ сардал бащалъизегӀан конкурсалда гӀахьаллъулелги рукӀана. Нилъеца тасбихӀал квакалги ралел рукӀа кигӀан гӀедегӀун вугонаниги. Ну гъоб захӀмат букӀана хӀакъикъаталда, макьу гӀолеб букӀинчӀо хӀакъикъаталда. Гъоб захӀматги кӀочана, хутӀарабги кӀочана, амма щиб хутӀараб? Кири хутӀана. Цо-цо гьеле гьединал жалазул пикруги гьабун, дуцаго дудаго яхӀ гъезабе. Исанаги Рамазан моцӀалъ гъоркьисала букӀарадасан цо жугӀаги тӀаде жубай, хириял диналъул вацал, цо жугӀаги тӀаде жубай. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазул бищун лъикӀав, бищун талихӀав чи щив? «من طال عمره وحسن عمله», гӀумруги халалъарав, гӀамалги лъикӀлъарав чи. Цинги гъоб лъикӀлъи гьабураб мехалъ гъодин букӀуна квешлъиги чиясда. Мунагь гьабулеб мехалъ гъолъул букӀуна лаззат. Бокьараб мунагьалъул лаззат букӀуна чиясе. Ну гъоб букӀуна заманалъул дагьаб жо. Гъолъул щиб хутӀулеб мехалъ? Гьабураб мунагьалъул лаззатги лъугӀула, къокъаб лаззат лъугӀула гъолъул. Амма мунагь хутӀула. ЛъикӀлъиялъул захӀмат кӀочона, кири хутӀула. Мунагьалъул лаззат лъугӀула, мунагь хутӀула. Хадусеб, лъабабилебги насихӀат. Гьаб Рамазан моцӀалда хурхун, нилъеда чара гьечӀого лъазе ккола гьаб моцӀалда хурхарал фикъгьиял масъалаби. Ай, масалалъе, кӀал ккурав чиясул ният гьабиялда хурхун батананиги, кӀал ккурав чиясул кӀал сунца биххизабулеб, кӀал ккурав чиясе щиб хӀарамлъулеб. Гьанже нилъеда лъала, кӀал ккурав чиясе кӀал кквезе тӀалъизе кканани щуго шартӀ буго. Бусурбанав вукӀин, балугъав вукӀин, гӀакъилав вукӀин, ункъабилеб бажари букӀин, щуабилеб сапаралда гьечӀев вукӀин. Нилъеца гьеб рехсараб лъабалъулго, лъабго жоялъул жакъа цо гьаниб бичӀчӀи кьечӀого рес гьечӀо. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца гьаниб бицана балугъавилан абун. Цебехунги бицун букӀана, бугонаниги такрар гьабун, кантӀизе рукӀине цоги нухалъ бицун тела. Балугълъи букӀуна кӀиго батӀияб къагӀида щола чиясе балугълъи. Цо щола чорхол гӀеялъ. Цоги щола моцӀрол хал гьабун. Календар гьаб лунный календаралда рекъон щола чи балугъалде. КӀиялъулго цебе ккананиги, кинаб цебе ккананиги, чи лъуна таклиф тӀадавлъун, ай, гьес кӀалги кквезе ккола, гьес какги базе ккола. Гьаб бакӀалда гьаб жо буго, гьалъул жавабчи тӀаде бачӀуна эбел-инсуде тӀоцебесеб иргаялда. Эмен ватичӀони кӀудияв инсуде, цинги хадуб гъоб лъимадул жавабчилъи тӀаде кколесде. Гьанже балугълъи чорхол къагӀидаялъ черх гӀеялдалъун гьеб жо лъалаха, гьеб жо бичӀчӀана. Ну, кантӀизе ккараб бакӀ буго, чанги-чанги дандчӀвараб масъалаги буго, гъоб тӀаде щвараб мехалъ, гъода тӀад уже лъагӀел сверараб мехалъ, гьаб кӀалги багьун хутӀарал чанги эбел-эмен жодода лъачӀила абун. Жакъад къоялъ, хириял диналъул вацал, гьабго щинаб жо бицунеб мехалъ, лъангутӀи гӀузру гуро нилъее. Саназдалъун балагълъи букӀуна цебехун бицухъе моцӀрол къагӀидаялъ, моцӀрол календаралда рекъон. Гьелъул магӀна ккола, масалалъе, ШагӀбан моцӀалъул щуабилеб къоялъ гъоб лъимер гьабун букӀун батанани, 15 лъагӀел тӀад сверараб мехалъ, щуабилеб ШагӀбаналъ гъов чи букӀуна балугъалде вахаравлъун саназда рекъон. Гъосда жеги Рамазан моцӀ тӀаде бачӀине буго, ай, гъов лъугьана Рамазан моцӀ кӀал кквезе тӀалъулевлъун. Гьанже хал гьабе, гьаб гӀурус календаралда рекъон гьабунани, чанги-чанги чи тохлъулеб бакӀха гьаб. 15 сон тӀубараб мехалъ гъосул Рамазан моцӀ нахъа хутӀун букӀуна. Ай, гъосие Рамазан моцӀ борчӀун уна, кӀал кквезе тӀалъун букӀинчӀин абун. Гьелъ гӀагар-шагарго бищун дагьабниги цо щуго моцӀха, щуго моцӀалъ цебе хехго тӀалъула. Балугъалде вахуна саназда рекъон, гӀурус календаралда рекъон. Ну, жакъад къоялъ нилъее гьеб бакӀалда цин кӀудияб кумек гьабула интернеталъ. Интернеталда буго, дарсида рукӀарал чагӀаздаги бицун букӀана гъоб, конвертер абураб жо для календарей. Дуца гъоба дурго гьавураб моцӀги, гьавураб къоги, гӀурус календаралда рекъон гъоба запрос кьураб мехалъ, гъолъ дуе бицуна исламияб календаралда рекъон дур гьавураб год рожденияги, день рожденияги. Ай, гъолдалъун дуда лъала исламияб календаралда рекъон мун кида гьавурав, дур лъимер кида гьабураб. Гъолдаса хадусинги 15 лъагӀел тӀад сверараб мехалъ, лъимер балугъалде бахуна. Хадуб цоги буго шартӀ кӀал кквезе тӀалъизе кканани гӀакъилав вукӀин. Гьанже гьаб бакӀалдаги ракӀалде ккезе бегьилаха гӀакъилав, гӀакъилав гури ватӀа вахъизе лъаларогойищ букӀунила абун. Гьаб бакӀалда цо тохлъулеб момент буго гьадинав эбел-инсул. ГӀакълуги гьечӀев, ну, жиназ ккурахъ, гъов чи киназдаго лъала. Дида халлъараб жо буго цо гьадинаб. БукӀуна лъимер, мисалалъе, кӀалъалареб, рагӀулареб. Яги букӀуна рагӀулеб, кӀалъалареб. Именно гъоле гъодинал лъимал эбел-инсуца кӀвар гьечӀого толел руго. Гъол саназе рахараб мехалъ гъоз какги балеб гьечӀо. Гъол саназе рахараб мехалъ гъоз кӀалги кколеб гьечӀо. РагӀунгутӀиги, кӀалъазе лъангутӀиги гьеб жо гӀакълу гьечӀолъи кколаро. Цинги гьеб бакӀалда кантӀизе ккола чи. Гьез кӀалги кквезе ккола, гьезие жидерго къагӀидаялъ, кӀалъазе лъалел гьечӀонаниги, рагӀулел гьечӀонаниги, как балеб къагӀидаги буго. Нилъеца бицанаха кӀал кквезе тӀалъиялъул. Гьанже кӀал биччазе тӀалъулелги руго Рамазан моцӀалъ чагӀи. Гьебги буго кантӀулареб бакӀ. КӀал биччазе тӀалъулел, ай кӀал кквезе хӀарамлъулел. Масалалъе, каранда хахулел лъимер бугей гӀадан. Мугънил МухӀтаж тӀехьалда хъвалеб буго: «ويجب الإفطار إن خافت هلاك الولد». Керен кьолей лъимал эбелалда кӀал биччазе тӀадаб буго. Жий жиндир лъимада хӀинкъананила абун. Яги, масалалъе, унтарав чи вукӀуна. Унтарав чиясул буго лъабго батӀияб хӀал. Цо хӀал букӀуна чиясул, жинда бугеб унтиялъ кӀал ккунани, жинде таяммум хӀалаллъулеб гӀузру тӀаде бачӀинин абун. Таяммум гьабизе ихтияр кьолебха. Гьанже гъоб жинде ругъун тӀадеги бигъулеб бугонани, яги ругъун сахлъизе дагьаб кватӀулеб бугонани, гьале гьалдаго релълъун кӀал кквеялъ жиндир ругъун дагьабги бигъулеб буго, яги кӀал кквеялъ жиндир ругъун сахлъизе кватӀулеб буго, кватӀулеб бугин кватӀилин абураб пикру буго асул, гьадин ракӀалда кколеб буго асда. Гьадинав чиясе кӀал биччазе бегьула, гьадинав чиясе кӀал кквезе карагьалъула. Карагьалъул щайгурелъул жеги хӀакълъун гьечӀелъул, амма хӀакълъун ракӀчӀун лъалеб бугонани кӀал кквеялъ, жиндир ругъун жеги дагьабги бигъула, яги жиндир ругъун дагьабги сахлъизе кватӀула абун. Обычно кванир рукъалда хурхун, унти бугел чагӀазул букӀуна гъоб чехь-бакьалда хурхараб, яги давлениялда хурхараб. Гьанже гъо якъинго лъалеб бугонани гъодин ккезе букӀин. Гьеб мехалъ гьев чиясе кӀал кквезе хӀарамлъула. Ай, кӀал кквеялъун гьев чи ккола мунагьалде. Хасго, цинги тохтурас, гьаб ХӀашиятул ЖамалӀ тӀехьалда хъвалеб буго, бусурбанав, гӀадлияв, жинда аб кӀал кквеялъ Рамазан моцӀалъ исламалъ жаниб щиб бакӀ кколебалиги бичӀчӀулев тохтурас хасго дуда абунани, дуе кӀал кквезе бегьуларо. Дур гьеб ругъун дагьабги бигъула, дур гьеб ругъун сахлъизе кватӀула абун. Гьагъав чиясе кӀал кквезе хӀарамаб ва кӀал кквезе бегьуларо гъос. Цинги хасго рукӀуна гъол чӀахӀиял чагӀи. Гъозда мацӀги бичӀчӀуларо, черхалъе цинги яхӀалги кьун, унтиги хӀеккун, черхалъе заралги гьабун кӀал кколел. Чанги-чанги нижеда абураб жо буго тохтурзабаз, нижеца малъараб гьабулеб гьечӀо, нужецагӀаги абила абун. Гъодинал чагӀазе кӀал кквезе хӀарам букӀин лъазе ккола. Кири гуро гъорлъухъ букӀуна, гъозе мунагь букӀуна гъодинал чагӀазе кӀал ккунин абун. Цинги, хириял диналъул вацал, гьанже гьаб тӀаде нилъехъе щун бахъун бугеб Рамазан моцӀ, я Аллагь, баракатгун бачӀунеб батайги, Аллагьас нилъее цохӀосо исанасеб Рамазан моцӀ гуребги жеги гӀемер-гӀемерал Рамазан моцӀалгун дандчӀвазе гӀумруги батайги. ХӀадисазда бицухъе, гьеб Рамазан моцӀалда жанир жужахӀалдасан тархъан гьарусанги гьареги нилъ Аллагьас киналго. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.